Kä jɔwän ca lat ɛ wut ɛmɛ ɛn wut ɛ guic kɔn thurdɛ mɛ jɛn cɔalɛ Martin Elia Lumuro. Martin Elia Lumuro jɛn ɛ ram kɛl kä ni ti kɔn ti la ruac, jɛn ɛ minister kä South Sudan cabinet ɛnɔnɔ. Jɛn ɛ jɛ ram dan ɛn la ruacni la ka latdɛ kɛ kui̱ kumɛ kä kiɛ kɛ kui̱ malkä. Jɛn tëëkɛ jɔw mi cɛ lat gua̱a̱th ɛmɛ kɛ report mi cɛ thöp rɛy wec kä South Sudan ɛn walɛ kɛ cäŋ kä 26 kä pay ŋuan ruɔ̱n 2025. Cɛ lat ɣöö nɛnɛ ɛ jɛn ni ca dec ni ti cuɔp kɛ 400 ca kɛ näk ɛ jiec ɛn Bor. Dec ni ti 400 tɔ̱ kɛ jiec ni tëë kɔn tëë ca näk ri ko̱r kä Nasir kä wi̱i̱ ya̱r a diw gua̱th ëë cɛ ko̱r mëë cɛ rom thi̱n ni kɛ gua̱a̱th ëëdan. Kɛ tuk pay diɔ̱k ëëdan mëë cɛ ko̱r mëë cɛ rom, ca lat ɣöö nɔnɔ ci nɛy tin kɔn kɔŋ i̱ kɔn mëë dan mëë cɛ ko̱r mëë cɛ rom kɛ pay rɛw pay diɔ̱k cu tuɔɔk ɛn ɣöö ci kumɛ duŋ SSPDF, ci kɔn ɛn ɣöö dee kɛ raandiɛn i̱ cɔal kɛ Majur Dak, General Majur Dak i̱ ci gäk rɛy thɔrbiɛl. Kɛ ni̱n da̱ŋ ŋuan ɛn ɣöö dee kɛn evacuate kɛ tet SPLM-IO kɛ tet Doctor Riek Machar Teny. Ɛ jɛn gua̱a̱th ëëdan mëë ŋot ka̱n Doctor Riek Machar ka̱n ni yɛn kɛn itin kɔn tin la dec ni ja̱a̱n kiɛ ka̱n ni yɛn ɛ Kiir Mayardit. Kɛ Kiir Mayardit wa wä jiɛn ni lɔcdɛ kɛ kɔr kä mëë cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö cɛ thil cuɔ̱ɔ̱ŋ kä nɛɛkɛ ci nɛɛkɛ thil buɔ̱m rɛy wec kä Nasir mëë cɛ ko̱r mëë cɛ rom. Kɔn i̱ kɛ nhiam cu kɛn Nuɛri kɛn kɛ näk kɛ kɔr mëë ci jiec ɛn Bor mëë cɛ ben kɛc ɛlɔ̱ŋ, cu kɛn jiec ni SSPDF diaal cu kɛn cu go̱r nɔ bi kɛn kɛ yuan mac. Ɛ jɛn i̱ kul te ko̱r ëëdan i̱ bi tha̱a̱ŋdiɛn bikɛ wä pɛl ni kä Wulaŋ, wä tha̱a̱ŋdiɛn wä kɛ pɛl ni kä Bɔŋ kä Akobo kä Lɔw Nuɛr kɛ kui̱c ɛmi. Cu kɛn i̱ diaal i̱ cua kɛ wä nyɔk mi naŋ kɛ rɛy nhial naŋ kɛ rɛy wec kä Juba. Kɛ gua̱a̱th ëëdan ɛ dee General Majur Dak dee jɛ kulɛ evacuate kiɛ dee jɛ woc rɛy wec kä Nasir. Wa mëë ci rɛy nhial mëë cɛ ben kɛ nhiam, wa cu tha̱a̱ŋ a cuɔk kɛ naŋ kɛ cäŋ rɔ̱diɛn mëë cɛ ben. Wa tëë nɛy ti ca gul ba̱ny piny ti kɛn ben gua̱a̱th ëëdan ëë naŋ kɛ General Majur Dak thi̱n. Wa ben yɛn ɛ gua̱a̱th ɛmɔ cu kɛn ma cu kɛn ɛ cu duac rɛy nhial kɛɛl kɛ jɛn Majur Dak. Wa gua̱a̱th ɛmɔ cu ko̱r nyɔk mi tuɔɔk nyɔk kam jiec ɛn Bor kɛnɛ SSPDF mi tëë kɔn ɛ ya ba̱ny piny ɛ General Majur Dak. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cua General Majur Dak cua jɛ cu näk kɛ dɛr, kuec kɛn i̱ ti kɔn näkɛ mi näkɛ SSPDF kiɛ näkɛ jiec ɛn Bor ka̱n ɛ ŋa̱c ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. But kɛ claim dan ɛ ca lat ɛ jiec ɛn Bor ɛ kɛn i̱ wut ɛmɛ na̱kɛ jɛ kɛ crossfire ce̱tkɛ mɛn ca lät UN mi jäl kɛ helicopter duŋ malä mëëdan mɛn ŋäc ca jɛ näk bä ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ɛ wa kɛ dee mɛn wi̱i̱ jɛ kɔni kɛ duɔ̱p ëëdan ca lat kɛ jɛ. Ɛn täämɛ mi ci kumɛ SSPDF cɛ cup rɛy wec kä Nasir gua̱a̱th ëëdan ɛ cia liŋ ɛn ɣöö ci wut ɛn cɔal kɛ Paul Nang, mɛni wut mɛ mi cɔal kɛ Johnson Oluny kɛ kua̱r kɔ̱kiɛn mëë cikɛ bä rɛy wec kä Nasir. Wa ci ɣöö kä wi̱i̱ ya̱r a diw cu kɛn cɔw ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ cu kɛn kɛ wä jek piny, ti nɛy ti mɔ ci li̱w ala dec ni kiɛn dec ni SSPDF. Wa mëë ci kɛn pek nɛɛnikiɛn diaal mëë ci kɛn ɛ kuɛn kɛn jek ɛn ɣöö nɛy ti cop kɛ 400 cikɛ li̱w ɛ rɛy ko̱r ëëdan kä Nasir. Ɛ jɛn jɔwdan ci kɛn lat. Doctor Martin tëëkɛ duɔ̱ɔ̱p mi cɛ lat, cɛ lat ɛn ɣöö Nuääri kɛ nɛy ti jiäk ɛlɔ̱ŋ, kɛn Nuääri pa̱nykiɛn ti kɛn kɛ ka̱n tin ti cop 16. Rɛy ka̱n tin tɔ̱tɔ̱ tëëkɛ Nuääri ca SSPDF ca kɛ nhɔk kiɛ ca kumɛ Kiir Mayardit ca kɛ nhɔk kɛ ɣöö kɛn tekɛ piny SPLM-IO. Cɛ ka̱n tini ti cuɔp kɛ 9 cɛ kɛ lat ɛn ɣöö ka̱n tin ti̱ti̱ kɛ ka̱n tin ti cio̱riɛn lot kiɛ ci SSPDF cɛ dee wä thi̱n kɛ jɔwdan cɛ kuɛn. Ɛ nyɔk jɛn cɛ kumɛ SPLM-IO cɛ jɛ cɛ kɛ käbä ɛn wi̱cdɛ mɛ ɛn ɣöö kɛn ti kɛn kɛ tet kä lia̱a̱ydan ɛ ci tuɔɔk ɛnɔnɔ. Ala kumɛ SPLM-IO cɛ rɔɔdɛ ga̱a̱k kiɛ cɛ rɔɔdɛ ga̱a̱c kä tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö jɛn la jɛ wi̱i̱ a cakɛ kɛn ɣöö jɛn tëëkɛ ti thi̱n. Kɛn itin kɔn tin cual kɛ jiec ɛn Bor, kɛn itin kɔn tin lät kɛn mɔ, mɔ nhɔk kɛn mɔ bi kɛn a la̱t. Kɛ ta̱a̱dan guic kɛn ɛn ɣöö na̱kɛ kɛ lɔrä ba̱a̱ŋ kumɛ SSPDF la kumɛ Kiir Mayardit. Kɛ ɣöö ka̱n mi nɛn ɛn ɣöö tëëkɛ kum mi dee ɣa̱l dee kɛ target. Thilɛ kum mi dee thiec a ɣa̱l ɛn ɣöö ji̱n go̱o̱r nɛy Unified Force kiɛ National Army ɛ bɛ wä lo̱k ɛ bɛ wä thiec ni ɣöö kɛn ɛ ti ŋäc kɛ National Army ni ci cikɛ nak ni ti kɔn ti la Nuääri. So jɔw mɛ jɔw mi ca lan kɛ nyɛ mɛ ci kɛn a lo̱k cu kɛn wä ŋot kɛ mi no̱o̱ŋ kɛn ni SSPDF kɛ te dut kɛ min cual kɛ Johnson Olony kɛnɛ Kɔaŋ Cuɔr Alɛ. Ɛn ɛmɔ jɛn idan ci na gɛy ci wi̱ny muɔ̱n ci ji̱ gɛy kɛ duɔ̱ɔ̱p idan ci tuɔɔk jɛ jɛn kurik lɛ nuɔ̱ŋ cu mɛn walɛ. So ca jɔw mɔ ca jɛ kuɛn kɛ ta̱a̱dan ɛn ci rik mɔ ci tuɔɔk jɛ. Kɛ kɔr gua̱th ɛn pay wee la kumɛ SSPDF ci kɛn kumɛ IO ci kɛn kɛ mak rɛy wec in cual kɛ Yambio. Yam Biɛn Wi̱i̱ni mi ca kumɛ SPLM-IO ca jɛ mak thi̱n, wa ci kumɛ IO cɛ kumɛ SSPDF cɛ jɛ joc, kä cɛ kɛ näk nɛy ti ŋuan, kä cɛ mec ti ŋuan cɛ kɛ naŋ rɛy ko̱r ɛmɔ. Wa kumɛ SPLM-IO wa ci kɛn ko̱ri kɛn ku ŋok, kɛn i̱ ɛn täämɛ ci nɛy bi lɛ biɛt, ce̱tkɛ mi naan ɛ na̱k kä bi nɛy biɛt, gui̱nɛ ɛn ɣöö kumɛ Kiir Mayardit dɛr mi naan lat nɛy ɛ dɛr jɛ liŋ, kɛ ɣöö go̱o̱r nɛy ɣöö ba Dak Riek Machar ba jɛ luny, but cɛ go̱o̱r nɛy ɣöö ba Dak Riek Machar ba jɛ luny. So ɛn täämɛ ci kɛn cu ŋuɔ̱ŋ nɛy ɣöö bikɛ nyieny kɛ nɛy, ci kɛn dec ni Uganda ci kɛn kɛ jäkä nɛy kɛnɛ dec ni SSPDF. So cɛ jɔw mɔ cɛ jɛ kuɛn, ɛn Ramadan ɛn cual kɛ nɛy ti kɔn in cuŋ kɛɛl kɛ SPLM-IO. So mɛn diɛn gua̱a̱th min bia ŋa̱c ɛn walɛ ci Kiir Mayardit kɛnɛ buɔ̱ndɛ wuni kä Michael Makuei Lueth tëëkɛ jɔw mi ci kɛn lat, ci kɛn lat ɛn wä nɛnɛ. Ɛ kɛn nɛy a tuuk ɛn täämɛ bi nɛy gua̱a̱th Dak Riek Machar ba jɛ kuny raan. Ci kɛn jɔw mɔ ci kɛn ɛ kuɛn. Ɛ kɛn ba Dak Riek Machar ba jɛ kuny ram mi mɔ ba la̱th gua̱a̱thdɛ. Kä jɔw in ca kuɛn ɛ kumɛ Kiir Mayardit ɛ kɛn bi kɛn Dak Riek Machar bi kɛn gua̱a̱thdɛ bi kɛn moc kɛ rat rɔ̱diɛn la, kumɛ SPLM-IO wa cɛ rɔɔdɛ da̱a̱k kä ti ŋuan. Kɛ duɔ̱ɔ̱p rany kɛn lat kɛ jɛ ɛn kumɛ Kiir Mayardit. Ɛ kɛn ɛn täämɛ kɛ ɣöö kɛn thilɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee mi bi kɛn Dak Riek Machar bi kɛn lony kɛ jɛ go̱o̱r nɛy nɔ bi nɛy Dak Riek Machar bi nɛy yi̱k woc, kä ba gua̱a̱thdɛ ba jɛ moc kɛ rat rɔ̱diɛn. Kä jɛn mi tuɔɔk ɛn in täämɛ kɛn i̱ ca revitalized peace ëë danɛ ca tha̱a̱ny ni wal kɛ ruɔ̱n 2018 ca i̱ bi päl ba̱a̱ŋ kɛ ɣöö tëëkɛ nɛy ti te raar ti la ji̱ kumɛ SPLM-IO ti bi mal mɔ bi kɛn lat kɛn i̱ kɛɛl. Lat kɛn ɛn ɣöö kɛn i̱ cikɛ SPLM-IO min ruac kɛ Dak Riek Machar ci kɛn la go̱r ɛn muɔ̱ɔ̱r kɛn i̱ bi kɛn gua̱a̱thdɛ bi kɛn moc kɛ raan. Kɛn i̱ nɛy ti kɔn a yiɛn bä kɛn diaal kɛ Dak Riek Machar kɛɛl, kɛn nɛy ti kɛ criminal i̱, so ka thi̱n ba kä ti ka under investigation, ba gua̱a̱thdan cuŋ ɛ thi̱n ba jɛ ŋa̱c. Ɛ nyɔk cikɛ lɛ ŋot kä kɛn i̱ ti dee negotiate kɛ kumɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p rany kɛn lat. Kä ŋot ɛ bä ti kumɛ SPLM-IO tëëkɛ dec mi di̱i̱t mi ŋot raar, mi tɛɛr ko̱r ɛn täämɛ kiɛ mi la go̱rkɛ ni wä ba jɛ wä däk ɛ kumɛ SSPDF, but kä ci kɛn ɛ luäŋ. Nɔmɔ ɛ jɛn daan lɛr rɔɔdɛ. Kɔn wen ɛn kumɛ Dak Riek Machar guic kɛn ɛn ɣöö dɔ̱ŋ ba Riek Machar ba jɛ lony, but cɛ ŋot bä wen Kiir Mayardit wek kɛ wen nhiam, ca jɔw mɔ ca jɛ kuɛn ɛn ɣöö ɛn täämɛ thil ram mi mɛn daan lat kɛ Kiir Mayardit mi biɛl ɛ guɔ̱ɔ̱r. Kɛ ɣöö jɛn cɛ kɛn cɛ mal cɛ jɛ luth, lat ni mal kɛ thokdɛ kä cɛ jɛ implement. Mɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n bä ci kɛ ruac mɔ ci kɛn lat ɛn ɣöö Kiir Mayardit jɛ ramdan tekɛ tet kɛ ɣöö bi South Sudan bɛ wä rɛy ko̱o̱r kɛ ɣöö jɛ ramdan lo̱k ɣöö bi mal ba jɛ nööŋ. Ɛn transitional government ɛ dan ɛ ca lat ɛ wa däkɛ jɛ kiɛ lo̱kɛ jɛ. Ɛ jɛn ɛ ko Bol Mel ko ilɛ kuany kɛ jɛ go̱o̱r ɣöö bɛ Bol Mel bɛ jɛ kuany gua̱a̱thdɛ. Ɛ jɛ ruac ɛ dan ɛ ca lat kiɛ jɔw ca kuɛn bä wi̱c muɔ̱ɔ̱n international community ɛ mɛn ni nɛy diaal ɛ kɔ̱kiɛn. Nɛmɛ ɛ jɛn jɔwdan ɛ go̱o̱r ɛ di nyuak yɛ kɛɛl cu jɛ pär ɛ jɛn ɣöö jɛn bi subscribe kä Nuer TV kiɛ Nuer ruacni kɛ ɣöö bi ruacni ti ji̱ di̱n bikɛ kula liŋi mi tëë mi pay bɛ rɛc bɛ cua mal a cupi kä ji̱. Ɛn bia tekɛ mal. Bye bye.